Se loko tiphinde kuya futhi gaming. Ke na tori xiviri mina khuza mchana kazi mina ungena lwandla uma ntombi ndzila tipfura. U nga ni vita noma yini. Mara hayi Jonado. Tiphinde kuya futhi gaming. Niphelile. Nakhuluma mabrenyenye. Jala kanhloko. Phile. Nongena kusola. Ya abagwani matwa kunyamuntlha la. A leswi swi helile leswi. Se swi tlhela swi pfuka. A swi pfuxiwe hikwalaho ka timhaka ta DC. Tiboni twa Rifila Boy. Kombela peace, kombela bash, mali vambirhi. ADC yi nge zi holovisiwa ADC. Hina vanhloko ya tlhentlha ka ADC. Hikuva mu libanga hinkwaswo swi endla swa ka nhloko. Ma swi tiva ku maxaka a lu mabrenyenye hi yexe mabrenyenye hi xiviri no ti luya mpfona kona loyi va ngo ti boniti loyi mabrenyenye hi yexe ke a khulumaka ya xabala swo kahle kahle laha ka ADC laha ka ADC wa tlhentlha kahle kahle vona va nhlongo va huma ka ADC vhela kula ku va huma kahle kahle ku hi ndlela va endlaka yo va controla a minchumu ya le xoko hi ndlela yin'wana nge a xoko leyi yo va ya vona xoko ya xitswariwa hinkwaxo xa leswaku a munhu loyi a nga na swona swa Xitsonga a nga pfuna hayi swa ku Dave vona leswi va nge nga se va nga na hala ka Frelimo va nga na xandla nyana va nyiwaku matimba nyana hi Frelimo swa ku se va nga pfala van'wanyana swo va nga pfuni va nga pfuni ha swona wa muto i mabrenyenye ke yexe ke loyi emntwaneni a ngo vona vanhlongo va tlhentlha ka ADC. A ku na problem ya tlhentlha ka swona leswi swa ADC. A hi nge ze va nga a kipa va ngo yi hi petla minchumu wa hi peti minchumu yo lunghiseleriwa. A hi nge tsakisi hi kokisa minchumu leyi ngo i ngo hi luzisa. Se a ku na problem hina vanhlongo hi tlhentlha ka leswa ADC. Lexi xi lavaka hina vanhlongo i peace swona. Lexi lavaka i mabrebre. Baxa. Sika swa maguwa a swa nchumu leswi maguwa leswi. U tshama u rhuketela swa rhuketela a swa nchumu leswi. A swa nchumu leswi. A swa nchumu swo la mi fikisa ndhawu leswi. Swi nga ka swa nchumu leswi. Na phina ni vana swa nchumu. A movha lowu nga wu vona Rifila Boy a vhala yi famba hi mina. Ni landziwa General Muzi ka ni mu teki ndhawu ta yena. A ni nyimanga level ni wonile vhele a ni nyimanga. A ni nge nyimi mbilu ya mina yi vava ngopfu. U ni rhuketile hi ntamu. U ni rhuketile hi ntamu mina vhele lipros ni nge va ni ku pfuneni. Ni nge va ni ku pfuneni. U ni rhuketile. Ni vonaka maxaka mi twa ku mabrenyenye loko loyi ma mabrenyenye yexe ke a ngo a nge hlangani na Rifila Boy wa nene a nga swi lavi ku hlangana na Rifila Boy swa ba swa ku hi ndlela a nga mu rhuketele yona swa ba swa ku se a chava ni ku mu buka wa vona a balaka na ye mabrenyenye yexe wa vona a bala swa ku a nge bali swa ku a mu pfunile a nge bali swa ku Rifila Boy a famba hi timovha ta yena a mu nyiki mali munhu mara mfanelo wa mabrenyenye hi ku tiva swa ku ha yena munhu loyi a pfuna a nga pfuna Rifila Boy a swi kotile ku khuluma wa vona mara munhu loyi mali yi nga huma ka swendlelo swa yena wa mutwa mbirhi na leyi a nge bali swa ku a mu pfunile ene Dave hi ndlela leyi a chava ku mu vona hi yona ku mu buka ematihlweni wa tivutisa ku Rifila Boy a nga ni rhuka njhani hi ndlela leyi na ni munhu loyi ni nga mu pfuna se no cabanga ni ku se ni cabanga hi ndlela leyi a titwaka yo a khulumaka yo mabrenyangu yena kahle kahle wa chava ku buka Rifila Boy hi ku a mu rhuke hi ntamu wa vona maxaka wa vona ye wa tivutisa ku a mu vona njhe munhu loyi a taku hi ndlela yin'we wa mu twa mabrenyanya ndlela a khulumaka hi yona kahle kahle wa vona i munhu loyi a nga hansi wa vona a ti focusile ka swilo swa yena swi nga bonga. Ntamu se a ni tsakisiwi ni nga tsakisiwi loko ni nyima ka munhu wa ni rhuketela a ni hlamba wa fani liya. Se loko no ku vona no rhurhumela se swi antswa ni rhurhumela ni chova movha ni hambana na wena hi ku mani rhandza makuwa. Lexi xi lavaka sweswi i baji ya wena na tibonito. Mina na swo leswi swa mina wena leswiya swa mina wena leswiya leswa ku rhuketela ka mina wena. Ya leswi swa ku u fundisa vavasati ni khwelisa pasi mhaka wena a ni khensile khensile. Swilo vavasati a ni nga va tivi, ni nga swi tivi ku tlhontlha, se na swi tiva ku tlhontlha. Khensa ngopfu leswiya ni Rifila Boy. Xin'wanyana i timhaka ta swipetakulu. Swipetakulu a baleliwa a hi swi nyimi leswi swi va kuwa ngopfu no poti mchumenje wo kokeleka ka wa hinkwayo swona swi nyima ku sa hi vanyingi laha hi na swa ku na mali a ku na munhu a nga na mali hi na mali yo khipa xitsongo lexi nga na xona se ka kontweni ku hey mina mali swo hi nada a ni na mali a ku na munhu a nga na mali la munhu o khipa xitsongo lexi nga na xona hi kota ku tlanga na vamakwerhu a ku na munhu a nga na mali futhi a ku na siku la ku ku hi na mali hi na mali nada a yi kona mali a ku na hi na mali se n'we va xitadori se a wu xitari na ku yi hume endleleni muchiva va swi ha swona u nga tirha ku hleka he swona re mahosi ha swona na mhaka swona tibonito ha swona a ndlela leyo tikoxi munhu vakhongeli a vakhongeli nchumu u tirha ku vakhongeli wa mukhongeli nchumu mo xidyari na michiva ku a yi kona ndleleni a yi kona a yi kona va ta ku rhuketela na vanhu mo tsaka mi tsakisiwe yini ha tsakisiwe yini se hi hatla maguwa hina a swi lavi maguwa leswi a swi lavi maguwa swo rhuketela swa ha swona munhu a cuka vutomi la yena a tirhela michumu ya yena wa swona munhu a pfula DC a hati liya DC hi livre ene munhu hi liya DC a DC le ka xoko hi ta tlhentlha hina vanhlongo hi ta tlhentlha hina vanhlongo leswaku hi famba hi rhuketela mhaka DC a swa nchumu leswi a swa nchumu a swa nchumu na ya kutsonga a swa nchumu leswi ya a swa nchumu se a hi tshikeni maguwa a hi tshikeni maguwa a hi tshikeni maguwa maguwa hi lela guwa hi lela Ni twaku na n'wina loyi Mabrenyanyi yexe ke Mabrenyanyi yexe a khulumaka swo kahle kahle vona vanhlongo va huma ka DC ka timhaka ta ku sapota football va huma wa ba Mabrenyanyi fundzhaku ka swipetako a ba leswi ka vanyini ka swipetako so kahle kahle ni nge se vokela minchumu hinkwayo va yi vitaka ka xivongo xa ka ka nhlongo manje hi ba swo kahle kahle ti bonile mfana lowa Mabrenyanyi na yena a nga na jealous na Rifula Boy swi ba swa ku hi yena a ya ku phambili a endla swipetako swi lava swa ku Rifula Boy a ta kota a nga kumiki swipetako leswi hi ku na yena Rifula Boy vhele a nga ta kumeka swipetako hi ku mumutini kama a nga khuluma ku kahle ka yena se a pfale mpompi ma twa swa ku ndeni leswi a pfale mpompi hinkwayo para Rifula Boy mara Mabirinyanya ka nkarhi wa sweswi a lava huma ka swona a guva a le nyimi hi ku kahle kahle a le nyimini no swi tiva kumbe n'we hambileswi se ni ba swa ku se ni ta ku ba swa ku leswi a vanhu lava ngo va huma ka DC Rifula Boy se a na opportunity leswaku a nga pfuna hi mi vona leswi a nga ambala swa ku yena ana swa ku leswi ana ala ku pfuna vhele hi nga mi vona vhele se nkarhi wa yena ku a pfuna ka nkarhi wa sweswi hi ndlela leyi a lava ku pfunaka hi yona se hi nyimele ku a pfuna Rifula hi mi vona a pfuna leswi hi ku bala ka yena ku ala ku pfuna leswi swi lava loko a ku pfuna ka yena ku ri ka ntiyiso leswi vanhlongo vo ngo va nyisa ka DC hikuva va ngheniseli nchumu se nkarhi wa yena ku a pfuna ke leswi lava swa ku vhele a pfuna hi ntiyiso ke hi ta vona hi ku a pfuna swo loko va le vanhlongo va huma ma swa ku ndleni mo swi tiva ku maxaka lowu nga swi endli a ta swi endla munhu un'wanyani ta tlhela mi vona ka video tano. Hello ndoda. Mandla kaGaza nduma Gaza shoot. Loko ni lava ku chana na n'wana wa dala mahala. Eh? Eh n'wana wa dala. Awuloyi, awuloyi, awuloyi kaGaza, awuloyi, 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 awuloyi kaGaza, awuloyi.